Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Ya, maluk telespetadores Televizaun Timor Post, ohin hamutuk ho ha'u Florindo Coluna, iha programa dada lia ho joven rezisténsia ida ne'ebé tempu rezisténsia sempre fó kontribuisaun tomak ba ukun rasik an. Daudaun ne'e hamutuk ho ha'u, ha'u konvida hela ita-nia maun João da Silva Soke, ne'ebé mak uluk iha tempu rezisténsia hanesan juventude ida ne'ebé maka dedika nia an tomak ba ukun rasik an até ita de'it tama iha 1999 ka tinan 1999 hodi determina ita-nia ukun rasik an liuhusi konsulta populár. Boa noite. Boa noite. Sin. Maun João, ha'u atu husu de'it liga ba prosesu lubuk ida ne'ebé maka maun rasik enfrenta iha tempu rezisténsia, liuliu halo ligasaun ba ita-nia aman sira iha rezisténsia nia laran, depois mai to'o iha 99 ita simu knaar ida-ne'e hanesan joven ida hodi orienta ba iha joven sira iha Dili laran, hodi antes tama iha ita-nia konsulta populár iha dia 30 de Agustus tinan 1999. Maun konta took istória ne'e. Ohin ha'u de'it data 26, eh? Ya. Ohin loron ikus liu kampaña pró autonomia nian. Kuandu dia 5 de maio, Portugal ho Indonézia aseita ona katak sei atu halo atividade. Jajak pendapat referendum. Sira aseita ona katak sira jajak pendapat sei akontese. Situasaun iha ita-nia rai laran, ema komesa forma grupu no. Maibé akontesimentu de 99 la mesak. Nia rentetan kazus husi 75. 75 ha'u foin mak halo tinan 2. La komprende kondisaun reál ne'ebé akontese ne'ebá, iha tempu ne'ebá. Ha'u-nia aman background la'ós ema Fretilin, ha'u-nia aman ema Porete. Ha'u-nia aman forte feiu atu defende mós direitus balu mak nia iha. Tanba nu'udar ema umanu, ema hotu iha direitu atu determina saida mak nia hili, saida mak nia atu halo. Ha'u-nia aman deside atu bolu kontaktu Indonézia atu tama mai tanba mosu chaos. Kondisaun jerál laran. Sin. Naksobu. Tanba sá mak ema hotu-hotu depois iha dalan klaran deside atu termina la'o hamutuk ho rezisténsia. Tanba afinál Indonézia mai la militár sira mós halo arbiru de'it. Oho ema arbiru de'it. Tuir dadus ne'ebé ita iha, 60 mil habitantes mate iha konflitus entre partidus, entre timoroan iha 1975, mas Indonézia tama mai, em vez de minimiza para ema ne'ebé mate tan, afinál buat ne'e aumenta tan, aumenta tan. Ne'ebé kondisaun sira-ne'e halo pozisaun ema hotu-hotu nia muda. Hanesan perspetiva umana nian, katak ha'u ho karakter ida ke solidariedade tebes. I ha'u sente dehan labele. Ita tenke foti liña ida, atu nafatin dehan lae. Ida-ne'e sala. Maske ita iha 75, ita han malu, mas ita presiza ema ida atu sai mediadór ba ita-nia funu, mas afinál lae. Indonézia mai ho ninia militár, ho ambisaun maka'as, hakarak okupa territóriu ne'e, mas nia la preokupa fali ho aspetu umanizmu. Tanba ne'e hodi dalan ida úniku, dalan ida ke hanesan krusiál ha'u foti ne'e, di'ak liu la'o hamutuk rezisténsia. Atu ko'alia lia-loos. La'ós atu kuandu la, atu ko'alia lia-loos. Atu até data sei kontinua hakarak ko'alia lia-loos. Sala tenke atu sala, loos tenke atu. Maun bele esplika uitoan liga ba ho prosesu luta ne'ebé mak iha. Iha mós grupu ida ita konsege forma iha momentu ne'ebá. Oh. Grupu naran Soke, ne'ebé, mas sai tiha kódigu ba maun nian. Loos. Ya. Mais saida mak sai inspira ita hodi forma ida-ne'e? Ami-nia hanoin dehan, iha tempu ne'ebá, Indonézia mai la'ós mai militár de'it, mai ho nia ema sivíl sira. Iha liña hotu-hotu, setór hotu-hotu, Indonézia mak okupa. I jabatan sira importante, instituisaun be governu ne'e, Indonézia mak okupa hotu. Até to'o desportu mós Indonézia mak okupa. Ne'ebé ami hanoin dehan, ami tenke hamutuk hanesan grupu sira para tenke halo kompete. Grupu oan ne'e, Soke ne'e, grupu timoroan ne'e, ema timoroan de'it, joven mesak ema altura de'it. Ami harii grupu joga voli, joga basket. Grupu oan ne'e maka ami forma atu responde ba ohin ida ha'u esplika tiha ba ne'e, mas ikus, depois de ne'e, ami hanoin dehan lae. Nasaun ne'e presiza ita hotu. Forma grupu, la iha desportu, mas tenke kontribui ba ita-nia rezisténsia ne'e tanba ita imposivel ema ida moris Timor depois haree hela nia ema mate hela iha sorin balu ne'ebá nia nonook de'it. Ne'e dala ruma ha'u sempre hatete ba públiku katak ha'u la hili konfortavel. Ha'u la hili dame. Ha'u hili lia-loos. Se ha'u hakarak dame, ha'u dame hela tanba ha'u-nia aman ema Aporete nian. Se ha'u hakarak dame, ha'u dame hela tanba ha'u funsionáriu públiku iha tempu ne'ebá. Lae, ha'u la hili dame, ha'u hili lia-loos. Tanba ne'e mak ha'u hanesan sai motivasaun. I mós depois de ami harii Soke ne'e iha 1989, ami-nia ema Soke na'in-tolu ka haat mate iha Santa Cruz. Ida maka ita hotu akompaña, Francisco Binaraga. Ida fali ne'e José Rego, tan kolega sira, na'in-tolu haat mate iha 12. Entaun, hamutuk tan fali ahi para atu dehan lae. Se militár Indonézia oho ema iha subar ita la, ita bele kontra sira. É piór ke sira oho ema iha estrada laran. Se sira oho ema iha estrada laran, ne'e quer dizer sira la respeita ona, sira mak direitus umanus. Entaun, ita tenke defende. Ami hanoin grupu ne'e la sambil la'o iha desportu, mas ami inklina ona iha rezisténsia. Ajuda pasa informasaun. Ajuda la'o iha rai-okos, para atu espalla informasaun, propaganda sira, ajitasaun sira, para situasaun ne'e mane sira. Tanba depois de 12 de novembro, akontese, mundu internasionál loke matan, iha Timor iha problema. Depois de 91 ba leten, joven sira iha kondisaun trauma laran. Ne'ebé servisu hanesan manifestasaun la iha ema nambrani halo. Ne'ebé ita tenke buka fera ulun para oinsá atu ajitasaun ne'e la'o, depois propaganda ne'e la'o. Entaun, ne'e hodi grupu ne'e servisu maka'as tebes, sambil joga voli, sambil joga basket, sambil joga, sambil desportu hotu, mas depois espalla informasaun kona-ba. Ou seja, iha grupu ne'e rasik tuur informasaun momentu ne'ebá ita diretamente ho ita-nia líder institusionál. Loos, 92, 93, ami iha koneksaun ho katuas xefe Estadu-Maiór. Katuas Matuiana sa, Daitolua. Daitolua. Maibé ami la konsege hasoru, tanba katuas mós hanesan iha serkadu laran hela. Ho maun ida Kalu foin daudaun mai fila. Depois, 94, ami loke ligasaun ho katuas Hely fó ha'u ordem. Ami mak hatama grupu ida-ne'e Sagrada Família, organizasaun Sagrada Família, mai la'o hamutuk ho maun André Helipato, Matebian. Saudozu. Ami hatama iha Dili, depois la'o ona fó volta Dili laran ne'e, to'o distritu Duque. Para atu sunu nafatin ema, atu la'o iha liña rezisténsia. E prosesu maka'as tebes iha tempu ne'ebá. Ita sorte boot, ita bele moris, ita bele ko'alia malu. Kolega balu labele, la aguenta. Balu torturasaun maka'as, balu mate iha laran. Balu moris, mas depois hetan sofrimentu agora, to'o até data. Ya, maun bele esplika uitoan liga ho antes ita tama iha dia 30 de Agustus 99, iha grupu ne'e mós halo propaganda ida, tanba ita iha timoroan rasik ho polítika, iha rejime, momentu iha rejime ne'ebá, hamosu, halo propaganda mós ba ita-nia timoroan balu para atu halo destruisaun ba ita-nia joven sira. Hanesan joven tuir ida iha momentu ne'ebá ita-nia sentimentu hodi hasoru sira-ne'e mak o? Baibain ami, ha'u hatete beibeik dehan, la iha ema mak hakarak violénsia. La iha ema mak hakarak oferese nia an ba mate, ba sei mate koñol. Se ita moris iha Dili laran, iha Timor laran ne'e, mak ita atu ignora fali katak iha ema seluk moris sofre laran hela. Ho atitude ema balu nian, ne'e ita, se ita la iha sensibilidade, ne'e ita lakohi kontra karik. Ema iha sensibilidade, ne'e sei hamriik kontra. Atu forsa iha ka lae mós, kuandu ó-nia asaun ne'e hanesan liu tiha porsaun ida be umanidade ne'e kontra. Kuandu akontese 99, rona ona UNAMET atu tama mai atu. UNTAET, UNAMET, UNAMET atu tama. Milísia sira forma Quinto Campo. Até to'o Dili laran mós iha milísia naran Aitara. Iha Likisá iha naran AMP. Quinto Campo iha Timor laran tomak. Sira-nia asaun ne'e mak halo intimidasaun, teror, até to'o ema iha dalan-dalan. Ita la hatene sira-nia objetivu saida, mas ita hotu hatene, ita hotu akompaña. Militár Indonézia ne'e kotu. Sira tenta atu halo baralla hanesan ne'e para atu kansela tiha, ou atu obriga povu deside para atu nafatin kontinua integrasaun. Situasaun ne'e halo ami obrigatóriu grupu sira tenke foti asaun. Para ita-nia povu ne'e sente katak iha ema ruma la'o hamutuk ho sira. Iha grupu ruma la'o hamutuk ho sira. La forsa, mas para ita sunu malu para kontinua firme atu deside dehan lae. Se Indonézia mai para atu liután mak ita aseita katak Indonézia mak sai fali be seguransa ba fali be jajak pendapat. Situasaun ne'e kompleksu ne'e, ita ko'alia agora, ita hanoin ne'e buat simples, mas iha tempu ne'ebá situasaun ne'e kompleksu. Ha'u hatete dehan, ó la book ha'u, ha'u la book ó. Ó book ha'u, ha'u responde. Ami-nia pozisaun ne'e la'ós hakmatek iha fatin. Maibé kuandu sira-nia asaun primeiru, milísia harii Aitara, sira halo upacara boot ne'e, Eurico Guterres mós iha ne'ebá. Katuas prezidente Nasser Manaik, governadór Maliana Nasser, João Tavares mós iha ne'ebá. Sira sai husi ne'ebá, sira komesa ataka husi ne'ebá. Antes sira bá ataka iha katuas mane Carrascalão nia hotel nia mane, o ema, koitadu, ema mate ruma kida. I sira husi ne'ebá. Sorte, graças a Deus, la akontese buat ida. Triste boot ba família Carrascalão, tanba nia ema tenke mate. Povu sira mai husi Mubarak ka na'in hira, 15 ba, ema oan animál. Situasaun ne'e, ha'u hanesan ema timoroan, hanesan joven ida, hanesan ema ida iha sensibilidade ba umanizmu, kemanusiaan, ha'u dehan labele. Entaun ne'e imi labele, ne'e imi lebih batas. Atu oho ema de'it ne'e buat simples boot ida. Ne'ebé imi, se imi kontinua, milísia kontinua, entaun ha'u tenke resposta. Ha'u responde, la'ós ha'u mak halo. Asaun la'ós mai husi ha'u. Asaun mai husi milísia. Entaun, povu ne'e presiza hakmatek. Povu ne'e presiza tulun husi ita tomak. Povu ita labele uza fali sai hanesan kampiaun, sala, kampiaun. Povu ita labele uza fali sira hanesan alat ka komunitas ka. Antes liu mak ita uza ameasa sira atu ezerse ida be ó-nia hakarak. Labele hanesan ne'e. Mundu ne'e nakloke an. Ita hotu aprende ona, agora ita moris demokrátiku laran. Ema hotu direitu atu determina saida mak nia hakarak. Ó labele mai obriga fali ha'u dehan. Ó labele mai sunu ó-nia uma para atu dehan ha'u tenke integrasaun. Labele hanesan ne'e. Povu ne'e, ha'u, dala ruma ha'u hirus ho milísia sira tanba sira hatene katak povu ne'e simples tebes. Maneira ida be oho ne'e la solusiona tanba povu ne'e terus ke 75 mai. Se tempu ne'e sira mak halo aprosimasaun, hakaraba tanba, hakarak an. Sira fahe de'it sembaku de'it. Sira bele konvense ema lubuk ida bele sira oho ema bele. Agora tama rekonsiliasaun, rekonsiliasaun ne'e, atu fiar ba oportunidade hanesan dala ruma bele hirus ita ne'e. Mas iha, entaun, antes, iha dia 30 de agosto ita halo votasaun iha konsulta populár ne'e rasik iha akontesimentu ida rentetan problema ne'ebé maka ita-nia ema timoroan agora daudaun ke, ita-nia maluk sira agora daudaun ke iha Indonézia, uluk sira halo asaun ne'e, ita responde uitoan ho asaun ne'e, mosu antes tama eleisaun. Mas iha momentu ne'e, hanesan joven ida ne'ebé maka sente nia an, maun sente nia an hanesan be saida, karik maluk timoroan sira terus liu ona konsege hamosu, halo korresponde ida. Iha momentu ne'e. Ha'u hatene dehan be milísia sira la ameasa sira iha. Tanba be responsabilidade seguransa iha Timor ne'e maka militár ne'e iha. Dala ruma militár balu mós tugas kira ne'e sira laran moras. Sira-nia ema mós mate lubuk ida. Entaun sira tenta atu oinsá atu kria situasaun hotu para oinsá Timor ne'e labele sees. Timor ne'e labele sees Indonézia, tanba sira mós kole, sira mós gasta, sira mós. Ha'u ne'e hanesan ne'e tanba timoroan de'it, depois se ida ema ida la hamriik para atu satan netik sansa ne'e, ne'e mak hanoin dehan ita ignora ita-nia povu sira. Ema hanoin dehan ha'u hamriik para atu hatete ba milísia sira dehan be imi asaun sira imi halo ne'e, ami mós bele halo, maibé imi hatene orden mai husi komandu dehan labele responde, labele responde ema, labele responde ema. Dala ruma ha'u hirus uitoan tanba be avó Nana iha tiha komarka laran. Maun sira seluk iha ai-laran ne'ebá. Ita iha Dili ne'e ita mak hatene situasaun Dili laran. Iha vila laran ne'e. Ne'e dala ruma ita responde. Ita responde, mas katuas hirus, katuas hirus. Haruka para hotu asaun sira. Sin, ne'e grupu ida ita halo, ita-nia grupu ida halo hamate ema ida, ita konsege hetan responde husi ita-nia aman sira katak nia labele halo ona. Loos. Agora, ema sira ne'e, milísia Dili laran ne'e ema la'o la livre, ita hotu hatene tempu. Milísia manda husi fatin-fatin. Militár, polísia, sira mós fó dala ruma balu suporta husi kotuk tan. Ne'ebé ita-nia kondisaun dilema. Ohin, kalan ne'e ha'u-nia amigu di'ak, ha'u-nia sobriñu tan, naran Lino, mate hela iha Ponte Oan. Kolega ida fali tan mate hela iha Kuluan, ida fali ha'u-nia viziñu mate hela iha Kuluan Baixu. Ne'ebé situasaun ne'e halo ita-nia, ita manas hela. Ita-nia situasaun ne'e tan, agora mak ita ko'alia tan santai, ita ko'alia. Tempu ne'ebá ne'e, ita haree hanesan hasoru ema sira hanesan milísia ne'e ita dehan, ha'u mak oho nia ka nia mak oho ha'u. Ita pozisaun dilema. Tan ne'e hori ema nia manda tan di usu ne'e ami tahan nia para atu. La iha intensaun atu oho ne'e. Mas ema masa barak, depois inkontroladu. Kalan ba UNAMET, katuas Nana di'ak direta mai, haruka ha'u tenke responsabilizasaun. Hanesan ema rezisténsia. Orden komandu tenke kumpre, ha'u tenke bá. Hodi responsabilidade. Ne'ebé ema ne'e loloos la mate, ema ne'e iha kondisaun grave, ema ne'e la mate. Ema ne'e sá ba. Ha'u haruka táksi tula nia ba iha ospitál, mas táksi mós ta'uk tan fali ospitál, ema atu prejudika nia, iha ne'ebá. Nia hodi sa'e fali fatuk ahi ne'ebá, la'o ba fatuk ahi sira mak. Kalau haree nia koñese ema ne'e. Ema ne'e mak halo ladún. Ladún. ne'ebé tata ema ne'ebé rekolla. Depois ha'u mak bá foti mate, ha'u bá foti. Ha'u bá kontaktu sira, foti mate, ha'u bá. Atu foti ne'e ba sira dehan be, ita tenke respeita ema mate. Akontesimentu 12 de novembro, ema mate kuaze 200 resin. To'o agora la hatene mate paralelu ne'ebé. La hatene. Hanesan ema rezisténsia, respeita buat direitus umanus, tane aas kultura. Ema mate, se haruka ami buka, ami buka. Ami buka to'o hetan, to'o oferese mate ne'e ba. Sin. Ita liga ba ho rezisténsia ne'e, altamente hanesan joven, ita liga fali tempu ne'ebá ne'e, sentimentu saida maka ita dudu hela ita para atu kontinua luta ne'e to'o mai iha dia 30 de agosto. Mano, ha'u repete tan, ha'u-nia ema, ema Apo-Reta. Kondisaun sira 75 grave, grave ida. Partidu balu, ho sira-nia ego, sira komesa julga ema, sein justisa, hamate ema. Sesaun ne'e obriga ha'u-nia aman, ha'u-nia família deside lae. Entaun, ne'e tenke presiza ema ida atu sai mediadór. Ne'e mak hodi kontaktu ho mídia. Loos hanesan ha'u kontaktu. Lideransa sira, sira presi, UDT sira kontaktu. Maibé iha dalan klaran, sesaun ne'ebé akontese 99 ne'e la, akontese 75 ne'e la muda. Indonézia kontinua firme ho pozisaun ne'e. Rezolve problema ho violénsia hotu de'it, ho liman, ho kuaze por volta de 300 e tal mil mate. Sesaun sira-ne'e mak hanesan obrigatóriu ita. Oke, ha'u hatene, ha'u hatene mak-teen. Ita hotu ema, ita hotu ema mak-teen. Mas kondisaun sira hanesan ne'e dala ruma halo ita atu brani fali. Dala ruma be ema brani ne'e tanba nia kondisaun sira mak obrigatóriu, nia tenke brani atu hasoru sesaun sira. Ita tenke brani hatudu ba ema seluk katak lae, ha'u. Em prinsípiu, ema ne'ebé mak mate tanba salva ema seluk nia vida ne'e, nia isin mak mate, mas nia naran ne'e boot. Nia naran kontinua boot. Sin, ita ho prinsípiu, ita luta ne'e ho prinsípiu. Prinsípiu. Ha'u mós iha prinsípiu ida dehan be, ha'u-nia amigu di'ak sira rezisténsia hamutuk ho ha'u mate barak ona. Ha'u-nia maun ida be ema koñesidu iha Indonézia ne'ebá. Indonézia mak hakiak tan, nia mate. Ne'ebé, iha ha'u-nia laran ne'e, ha'u moris mós ha'u amigu di'ak iha mundu iha. Tuir ema fiar katóliku nian. Tanba ita fiar dehan klamar ne'e iha. Ne'e ha'u mate mós ha'u bá hasoru ema mós di'ak ita iha lalehan ne'ebá. Ne'ebé, kondisaun sira be, ami ha'u temi daudaun ba bapa imi be, militár Indonézia, Pak Harto imi be, sorin nia ema sira mai atu usaha para atu konsolida fali rezisténsia halo di'ak, Timor, hamutuk. Junta malu fali para atu hadi'a sesaun. Bapa mai aumenta ema mate tan. Ne'ebé ha'u-nia kondisaun sira-ne'e mak obrigatóriu ita povu Timor atu ita hatene lae. Sira bele intimidasaun maka'as mós. Iha 99 intimidasaun maka'as, povu deside lae, ne'e hakarak oan. 77, 79, 78% povu Timor-Leste hakarak hili oan, ne'e la saida. Entaun, kondisaun sira só mesak mak sente lae. Kondisaun sira povu Timor sente. Povu nian. Povu mak sente hotu, labele. Se ita nafatin, ne'e ita mate mós. Mas hanesan joven ida ne'ebé maka iha enfrenta prosesu ne'e tomak, ou iha to'o mai ohin loron ita. Depois de jajak pendapat ka, ou loron konsulta populár liu tiha, ita mai tama iha restaurasaun, depois mai agora tama iha, memang ita mai to'o ona iha dia 30 de agosto, sa tinan ne'e, kompleta ne'e 24 anos. 4 anos. Sentimentu joven, haree joven, joven nia moris tinan iha ukun an laran. Haree ita halo komparasaun. Ita-nia nasaun ne'e komplikadu situasaun. Uluk iha rezisténsia ita kompak la lima, re? Kada ema sira oportunista ne'e mak la kompak, re? Rezisténsia ne'e ema sira kompak. Meeting. Problema rezolve lalais de'it. Problema iha. Mas depois ita rezolve, ita rona malu. Mas depois de nasaun ne'e ukun an tiha, buat hotu-hotu muda tiha. Nasaun ne'e ukun an tiha, la'ós de'it ema nivel kraik mak han malu lae, nivel leten mós han malu maka'as. Harii tiha partidu boboot, depois Partidu sira la rona malu. Sira la iha konsensu para atu haree oinsá atu lori povu ne'e la'o. Povu ne'e ita haree ita kotak-kotak tiha ne'e, ita fahe tiha ba kotak-kotak, kotak tiha iha sosiedade. Saida mak akontese? Líder sira uluk be lori nasaun to'o ukun an, sira mak dirije ne'e, to'o ukun an sira la hatene dirije fali. Ita bele nota ona katak 24 anos. Situasaun Timor-Leste, nia mudansa la signifika. Em termos de liberdade demokrátika, oi, Timor demokrátiku tebes. Maibé kriatividade estudu povu ne'e zero kortada, maun. Sin. Imi lee iha dadus UNICEF nian hatete dehan labarik, 47% labarik iha Timor-Leste ne'e moris iha kondisaun malnutrisaun. 40% povu Timor-Leste malnutrisaun. Sasán sira-ne'e ita la foku, oinsá mak ita bele rezolve. Agora, ita-nia povu, parte fraka povu ne'e, líder sira hatene. Liuliu igreja. Igreja hatene. Igreja mak moris ho povu ne'e tinan naruk. Maibé governasaun ne'e primeiru lakohi koopera servisu ho igreja. Para atu buka opsaun, atu solusaun, solusiona. Agora ita haree to'o 24 anos. Imi, ita bele nota dehan, em termos de agrikultura, povu la halo ona, povu paradu. La halo to'os. Setór importante para atu sustentabiliza ekonómika ita-nian ne'e, ita loos ne'e agrikultura. Agora ema para hotu. Tanba sá? Kulpa ita hotu. Inklui ami sira be rezisténsia malu. Ita-boot sira hatene, iha bairru balu ema baku malu. Arte marsiais ema baku malu. Ema rezisténsia iha bairru ne'e nao. Loloos sira mak iha forsa liu kbiit liu atu fó hanoin alin sira iha baze. Ema hotu moris iha 24 anos, joven barak, povu moris iha ignorante la. Ignorante ba ha'u-nia dehan, bahasa Indonesia karik tidak peduli. Ita bá mate uma, ita rona ema tolok maka'as iha mate uma. Ferik katuas sira barbarak ne'e. Labarik sira tolok la iha ema fó hanoin dehan, para ho tolok. Ita haree avó Nana dala ruma udan boot, avó Nana tama tiha valeta kuak. Hamoos valeta ne'e moos, mas depois ema kontinua soe fora, arbiru iha fatin-fatin. Ita-nia nasaun ne'e iha problema uitoan. Nah. Ha'u la haree husi problema dehan ó matenek ka ó beik. Ha'u haree husi problema mentalidade. Ita-nia nasaun ne'e dook tiha hotu ita-nia povu, ita-nia mehi. Povu nia mehi. Ita-nia nasaun ne'e, se ita kontinua nafatin hanesan ne'e ba futuru, maka nasaun ne'e bele bankrota. Tanba ha'u repete tan. Ita-nia nasaun ne'e ema kriatividade kota lakon total. Labarik sira bá mete iha arte marsiais. Mas ita nunka rona dehan sira halo atividade sosiál ruma para atu ajuda sosiedade. La'o renda. Ita nunka rona. Ita rona mak baku iha fatin ida, oho iha fatin ida, sununga iha fatin ida, tuda kareta iha fatin ida. Ita nunka rona dehan be juventude ida, grupu. Foin daudauk ha'u rona grupu ida dehan sira komesa kuda ona rai. Sira komesa halo mata rai. Ita la lembra dehan 24 anos ne'e, se ita hahú dehan Amérika karik, labarik ne'e 24 anos, nia lulus tiha ona be sarjana. Agora, mano, ita tenke servisu maka'as fali ohin para ba 24 anos ba oin fali. Ita la muda buat ida, ita tenke muda mentalidade. Imi haree took labarik sira prefere halai ba buka moris iha Inglaterra, iha Austrália, duké sira atu esforsu para atu bele oinsá atu adiante dehan negara ida. Agora, universidades lubuk ida iha Timor, universidade kuaze lima ka neen ka, hitu ida karik. Agora, iha universidade mós pasivu hotu. Ita la iha peskizadór ka? Ita la iha ema halo survey ka? Secara ilmiah ita halo survey para ajuda Estadu ne'e atu foti desizaun. Ita mós la iha ema ha'u bolu dehan, iha konsensu ida. Ita la iha pragmatizmu ba polítika. Signifika dehan partidu ida ukun, partidu ida opozisaun nia programa mós di'ak karik, nusá la ita foti programa ne'e mai para ita implementa. Ita timoroan ne'e, ita moris iha rai ida ne'e. Ita hotu hatene ba frakeza Timor ne'e. Mas ita ne'e, atu mane, ita ne'e matenek uitoan de'it. Nusá la be, ita matenek uitoan ne'e, ita junta ona ita-nia forsa ne'e, manu. Se ita-boot iha ideia ruma, di'ak, ha'u foti, ha'u implementa. Ha'u implementa hanesan, se ha'u labele implementa, di'ak, ha'u foti fali ema ida pencetus ide ne'e, ita pencetus ide. Nusá, nusá. Nusá mak ita-boot halo programa di'ak ida atu implementa la konsege hotu, depois ha'u mai ha'u fali ha'u-nia governasaun ne'e, ha'u tebes ha'u atu ideia sira-ne'e, depois ha'u kontinua halo fali programa. Ita la nota dehan be, sasán sira-ne'e la gasta tempu, gasta enerjia, gasta osan. Ha'u hanoin ita tenke muda tiha. Exame de consciência. Ita aprende fali husi Singapura, por ezemplu. Singapura rai ki'ikoan boot, rikusoin la iha. Ema por volta de 4 juta orang. Sira manán sira-nia ema de'it, entaun sira-nia matenek. Ita-boot la lembra dehan be, nasaun 24 anos depois be, edukasaun ne'e ita bele be aloka de'it be 8% husi orsamentu jerál anuál. Ita la lembra dehan be, ita-nia mestre eskola sira, ita selu de'it sira 190 dolar, 200 dolar, 300 dolar. Ne'e ita la bula ka ne'e. Ha'u, hanesan ema rezisténsia. Ha'u la'ós matenek boot. Ha'u mós la'ós ema beik liu. Ha'u hanoin, ita hotu tenke halo exame konsiénsia. Rezisténsia maluk sira. Líder sira, governante sira agora karik ukun. Governante sira ita imi hotu hatene, ita hotu hatene, balu uluk mesak, ema mesak la mete rezisténsia. Para ku sira-nia tempu ne'e hotu de'it ba estudus. Ha'u bele konsidera ema sira-ne'e oportunizmu barak. Agora imi hetan oportunidade boot sira-ne'e, hatudu took imi-nia prestasaun de servisu iha governu ne'e ita haree. Para ha'u ida be, ida uluk ke ha'u konsidera dehan liña de fogo ne'e, ida be garis de pá ne'e, bele konsidera imi, bele ajuda imi iha báziku. Ita tenke hetan líder sira di'ak para atu bele ajuda báziku ne'e. Líder sira di'ak ne'e, mak líder sira be ninia ide ne'e, ne'e, i ema kraik hakarak rona ne'e, depois hakarak halo tuir ne'e. Agora, ó uluk la mete ita-nia rezisténsia tiha ona ka to'o. Ó bá eskola de'it. Entaun, momentu to'o, tempu to'o ona para ó atu hatudu ó-nia matenek ne'e ba be sosiedade sira hanesan ami ne'e, ida beik tan, ami liña de fogo ne'e. Para ami bele suporta ó-nia programa ne'e, para ajuda sosiedade ne'e bele la'o, bele kreativu. Maun bele esplika uitoan tanba ita haree daudaun ne'e ita-nia joven sira iha problema, hamosu problema ne'e, ninia sentimentu hanesan ema joven ne'e kontribui ita-nia nasaun ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ita haree took ida-ne'e ninia ba oin ita tenke rezolve oinsá hanesan ema rezisténsia. Manu, maioridade ema sira harii organizasaun ne'e mesak ema rezisténsia. Ne'e rezisténsia. Agora, tanba sá mak sira labele rezolve problema lalais? Ne'e, prosesu ba atu halo identifikasaun ne'e mak ha'u dehan ita tenke halo peskiza. Tanba iha báziku, ita rona ona katak líderes balu iha organizasaun sira-ne'e, sira tenta atu halo bisnis fali ba sasán sira-ne'e. Ne'e maioria ida ita akompaña, ha'u hanoin ita lalika bosok malu, ha'u hanoin se ema balu akompaña sasán ne'e karik. Bele haree. Bele ha'u ko'alia ho líderes balu iha, líderes balu iha arte marsiais laran. Katak sira, tanba sá mak sira buka ema, em termos de kuantidade ne'e sira buka ema. Tanba ema ne'e semakin barak, entaun sira-nia bisnis kontinua la'o. Bisnis fa'an karga. Bisnis hatama animál balu ba atu hola. Bisnis osan rahun balu ba tenke hatama ba kofre be organizasaun ne'e. Tanba ne'e mak ha'u dehan hanesan ne'e. Ha'u rona sentimentu balu husi F-FDTL. Komandante F-FDTL rasik hatete, maun Lere Ana uluk hatete dehan, ha'u kaer de'it ema kuaze 3000 de'it mak ha'u rasik atu kontrola ema. I piór ke imi kaer ema ke Kuaze 20.000 e tal, imi atu kontrola oinsá? Entaun, ne'e mak ha'u dehan. Agora, ita presiza lideransa sira be, liuliu governu, iha ema ida maka iha influénsia. Ha'u sempre dehan hanesan ne'e. Ema kuandu influénsia, nia kuandu ko'alia ema rona. La'ós rona ne'e lae. Nia kuandu ko'alia ema rona, dala ruma ema halo tuir. Ne'e mak hodi be, dehan líder. Líder ne'e signifika dehan kapasidade ema ida nian para atu influensia ema seluk atu halo tuir. Ne'e mak naran líder. Lideransa. Ora, ha'u terus terang de'it. Líder sira be atu organizasaun sira ne'e, ne'e tenke presiza líder ne'e mai husi báziku. Mai husi báziku. Klaru ke presiza ne'e, tenke. Mas tinan 24 ona, iha dia 30 agostu agora. Tinan 24 kompleta. Mas ida-ne'e ita kontinua la hanesan ne'e? Loos, hanesan ne'e maun. Ita-nia Konstituisaun RDTL la bandu ema atu harii organizasaun. Liberdade atu harii grupus. Ora, kewajiban ka obrigasaun governasaun ida nian mak oinsá atu haforsa be organizasaun ne'e mak iha. Organizasaun ne'e ita bele utiliza ba buat rua, ida. Ida, ne'e, loloos ne'e, organizasaun ne'e forsa governu nian. Forsa governu nian para atu ajuda governu sosializa sasán sira-ne'e mak iha báziku. Tanba governu iha programa ruma, planu ruma, esplikasaun ba báziku ne'e simples, simples sira de'it, tanba sira manda báziku. Agora, problema ida-ne'e, dala ruma polítiku sira utiliza fali be arte marsiais sai fali objetu ba sira-nia interese ba partidu. Sasán ne'e kompleksu tebes. Ne'e mak ha'u dehan. Ita kontinua presiza lideransa ida kaer be desportu ne'e, iha líder sira ke nia iha influénsia boot ba ida. Para nia ko'alia, nia hatene kondisaun saida mak ema enfrenta iha baze ne'e. Nia hatene psikolojikamente atleta ida nian. Arte marsiál. Depende ita-nia perspetiva. Se ita-nia perspetiva ne'e ba arte, maka marsiál ne'e uitoan de'it. Se ita-nia perspetiva ne'e mak ba iha marsiál barak liu, maka arte ne'e lakon tiha. Agora, presiza ema lideransa ida, ema ha'u dehan, presiza ema lideransa ida, ema primeiru nia tenke mai husi báziku. Nia tenke mai husi báziku ne'e, báziku ne'e tenke koñese nia. Ne'e la ida seluk. Selain itu, Sin, ita la utiliza didi'ak ita-nia joven sira ba kontribui ba dezenvolvimentu. Iya. Ida mak ha'u dehan. Organizasaun, terus terang, ita mai husi organizasaun klandestinu kedas. No, líder sira be agora daudaun kaer be organizasaun sira-ne'e, ne'e, maioridade sira okupadu ho sira-nia servisu. Ne'e ita ko'alia honestu de'it. Líder sira agora kaer be arte marsiais sira-ne'e, hotu-hotu servisu hotu, ne'ebé sira la foka atu servisu oinsá atu hadi'a. Tanba ne'e, ora sira tenke jiwa besar. Sira tenke loke jiwa besar. Se ha'u okupadu de'it karik, ha'u tenke oferese ba ema sira-ne'e, iha vontade ka. Ou iha tempu barak liu atu haree sasán. Tanba ne'e ita haree ema barak, haree ema uitoan. Agora, ita mós tenke muda mentalidade ida, aproveita fali arte marsiais ne'e para suporta fali ita-nia partidu ne'e. Para ne'e, tenke hatuur sasán desportu, desportu, hatuur sasán polítika, polítika. Selae ita raka, ohin daudaun rona tan notísia, Prezidente Ramos Horta hatete tan. Membru governu barak mete la arte marsiais de'it tan, to'o tahap hanesan ne'e ita. Ora, ita komesa duun malu. Prezidente duun ba primeiru-ministru, primeiru-ministru duun ba ministru, ministru. Ita duun malu ne'e ita la rezolve. Dan labarik sira faze kaer ita-nia furu. Furu sira kaer. Entaun sira la rona ita. Mas karik iha topu, ka iha nivel desizaun sira hanesan governu sira presiza kria polítika ruma para atu bele mobiliza ita-nia joven sira hodi. Loos, maun. Rezisténsia ne'e la la'o mesak. Rezisténsia la'o hanesan ne'e. Ulun mak manda ikun. Ne'e mak ha'u sempre repete be. Agora ne'e ha'u konsidera dehan be líder sira-ne'e la hai ulun di'ak ona. Ne'e mak ha'u ikun seberapa. Ulun ha'u dehan sira-ne'e kaputak sorin, be, baku rahun dehan be. Sira la hatene orienta dalan ne'e atu be sira la hatene. Ita bermasalah iha ne'e tanba rezisténsia ne'e hanorin ita atu konsidera ema ida atu orienta ita. Agora ema ida orienta ne'e mak falla uluk ne'e ita rasik ita. Tanba ne'e agora ita tenke muda fali konseitu ne'e. Ita tenke muda fali konseitu ne'e. Ha'u maka, por ezemplu, ha'u-nia ideia uluk ne'e, ha'u dehan tan, dehan be. Ita tenke halo treinamentu ba dezenvolvimentu karakter ne'e kontinu. Labele hakfodak mak halo. Ha'u fó contoh hanesan be mestre. Treinadór sira ne'e mestre, maun. Ya. Treinadór di'ak mak sei prodús atleta ne'ebé mak di'ak. Treinadór malkriadu ida, nia prodús atleta malkriadu ida. Treinadór ohodór ida, nia prodús atleta ohodór. Treinadór lanten ida, nia prodús atleta lanten. Agora tenke haree hanesan, se ha'u mak hanesan, por ezemplu, fó knaar ha'u mak Uakai. Ohin atu treinu ne'e, ha'u tenke iha tuir testu ida, governu mak tenke be. Ó bá tuir treinamentu lideransa. Ó tenke iha lideransa, entaun ó bá lidera ema. Ó tenke iha lideransa, ó tenke iha be karakter lideransa ida mak ó bele. Ó komprende saida mak lideransa ne'e mak ó bele fó treinu ema. Ó labele fó treinu ema mak baku malu loos. Ó tenke fó treinu ema, i orienta ema. Ne'e mak loos. Ó tenke iha treinamentu ba nasionalizmu, pembangunan karakter, dezenvolvimentu karakter, character building. Ne'e kontinu. Bila perlu testu. Ó tuir lawan tolu ne'e, ó tenke testu. Ne'e valór tomak ó fó treinu, la fó treinu. Tanba nasaun ne'e ema sofre mak halo nasaun ne'e kona. Ó grupu ki'ikoan ó mak loroloron ó mak problema, liu problema, liu. Entaun, ó sei la konsidera ami sira uluk ke liña da fogo ne'e. Ó loroloron fó tiha la fire han tiha ba, ó kirim tiha ba Japaun, ó halo ikan lata. Tanba sá, ó la hadomi rai ne'e mak hodi ó kria problema de'it. Se ó hatene loos konteúdu rai ne'e hala'o ne'ebé, ne'e krime ne'ebé akontese. Indonézia mós akontese, Amérika mós akontese, fatin hotu akontese. Mas krime ne'e Timor ne'e la jelas ida, la tuur. Droga la iha. Lanu la hun la dikin tua, la hun la dikin boot ida. Problema saida? Ne'e mak presiza prosesu identifika. Ohin diante, diante. Universidade tenke ser maka'as para atu be halo peskizasaun ba sá, ne'e para ita hatene loos dehan be. Tanba sá mak ema ne'e bá hakarak tama arte marsiais? Tanba sá? Ne'e primeiru estadu. Tenke iha be, tenke iha, saida, kestionáriu ida. Atleta hotu tenke prenxe kestionáriu ne'e. Tanba sá mak hakarak tama arte marsiais? Objetivu saida? Tama. Ne'e mak ita bele foti, ita bele iha dadus ida, data dehan, epa. Selae la, agora mak ita, o ne'e la, matan, matan dele kan. Orang buta menuntun orang buta. Mas ikus liu karik iha hanesan joven ida ne'ebé mak uluk partisipa funu, depois agora daudaun akompaña tan to'o ukun an ne'e to'o tama ona tinan 2006 tama ona. Ita-nia kontribuisaun daudaun ke ukun an ne'e maka. Yes. Ha'u sidadaun baibain. Sidadaun ne'e mak hadomi rai ne'e boot fali ema sira agora kaer ukun rai. Ha'u sei simu nafatin atu ajuda. Kbiit, tuir kbiit ne'ebé mak ha'u iha. Agora fó treinu labarik sira. Ha'u-nia ekipa voleibol soccer ne'e, iha Timor la iha ida mak manda. Juara husi tahun 2019 to'o ne'e. Klube soccer mane tidak pernah kalah. Joga ema husi babak penyisihan to'o final nunka la. Tidak pernah kalah. Hahú ona, liga dala rua ona, tidak pernah kalah. Agora mós tidak pernah kalah, ba kupa mós kupa, ami bomba kupa to'o hotu di'ak. Atu hatete ba dehan, atu hatete ba be, imi sira be kaer organizasaun boboot sira-ne'e. Se imi hakarak fó treinu atleta ne'e, treinu ha'u ne'e. Ha'u treinu ema para baku malu loroloron ha'u moe, pá. Ha'u treinu ema para loro, ba huru fila ba ai kose ha'u mi, gazine ba sunu, numa ha'u moe. Ha'u treinu ema para hana fila nama ha'u moe. Ha'u treinu ema para atu hatete dehan lae, nia. Labarik sira joga ne'e mak naran be treinu. Naran Timor, bang. Jadi kontribuisaun sira-ne'e ki'ikoan sira. Ha'u iha binaraga. Sin. Mas maun sira hatene, binaraga ne'e, inan-teen sira, fulan sira bele han 2000 dolar. Ema ida. Ne'ebé ita kiak sa ita sira, haree lalika ba kaer binaraga. Mas ha'u ne'e ema ne'e, entaun ha'u isin di'ak. Ha'u sei taekwondo. Konta ohin haree, ohin ha'u mós haree, ya, tanba ne'e iha labarik ki'ikoan sira komesa treinu ona. Bom. Manu, ha'u ema kasar uitoan. Latihan, oh, la lima ró. La lima ró, karol tiha ona. Ne'ebé ita kasar para orienta ema ba di'ak ne'e, ne'e la di'ak. Ita kasar para atu hanorin ema, atu sai ema ne'e jadi ne'e, ne'e la problema. Jadi ha'u tolok, manu. Ha'u tolok ó para orienta ó, la hanesan ó, ha'u tolok ó, kondisaun balun todan, ó-nia inan-aman tuur liután. Ha'u tolok ó para orienta ó sai pemain di'ak. Problema sira, karakter Timor mak hanesan ne'e ona. Hanorin ema, labele hanesan ema Java, labarik, foti bola ne'e, ema la rona ema. Timor, ema la rona ema. Kone ne'e. Lia menon ikus hanesan ema rezisténsia ida, joven ida. Daudaun ne'e sei kontinua hela iha, partisipa iha ne'e, hodi fó lia menon ba ita-nia joven sira iha situasaun agora daudaun problemátiku, problema ne'e, problema. Ha'u loron ne'e, loron ikus liu, loron ikus liu milísia sira halo sira-nia kampaña. Ha'u bá serka sira iha koluna ne'ebá. Ha'u fila hanesan ne'ebá, rona ema na'in lubuk ida mate. Kuandu loron akontese hanesan ne'e, mane, ha'u trauma, ha'u kondisaun trauma. Ha'u sempre konta ba mane, dala ruma ha'u hirus. Loron hanesan ne'e, loron hirus, loron hirus. Ha'u loron tolu tan, ha'u oferese an ba avó Nana, fó orden mai atu oferese an. Se ha'u hakarak halai, halai hela. Tanba hadomi nasaun ne'e, hadomi rai ne'e. Dan fiar metin nia ne'e, ukun-an ne'e mak di'ak liu, atu integrasi ne'e mak hodi ha'u oferese an, sorte boot ha'u la konsege mate. Tanba ha'u la konsege mate ne'e, mak ha'u sente dehan ha'u mós iha responsabilidade morál ba atu fó hanoin imi sira agora iha Timor-Leste. Liuliu joven sira ne'ebé mak la aproveita momentu, tempu di'ak. Loos imi-nia tempu ne'e, imi atu aprende barak. La'o ba rai boboot sira-ne'e, atu aprende, aprende, aprende imi-nia rai sira-ne'e ba para mai atu dezenvolve rai ne'e. Imi la moris iha ameasa laran. Imi hatene iha tempu ha'u bá oferese an, ha'u-nia vida ne'e, ema la sura ona. Avó Nana rate mós la sura, la sura, la sura ona ha'u-nia vida. Povu Timor la sura ha'u-nia vida, ema hotu hatene ha'u mate, mas ha'u sei bele moris to'o até data. Agora imi halo saida, imi joven sira? Ha'u prefere liu, ha'u fó mensajen liu ba iha arte marsiais sira. Dirijente arte marsiais sira. Imi tenke fera ulun, fera ulun ona para atu akompaña labarik sira ho di'ak. Para labarik sira ne'e nia tempu barak liu, imi tenke hanorin sira ho di'ak. Sira la'ós sai atleta ne'ebé brillante, sira mós tenke sai pioneiru iha sosiedade nia leet. Desportu hanorin ema buat barak, hanorin ema respeita, hanorin ema servisu ekipa, hanorin ema solidariedade, hanorin ema respeita ba lei, hanorin ema buat boot ida iha desportu laran. Mas ha'u heran ho imi ne'e, imi bele hanorin ema sai fali, labarik sai fali, sosiedade malkriadu iha fali sosiedade ne'e leet. Hanorin ema para atu bá sunu fali imi. Be forsa imi-nia kbiit ne'e, imi treinu tinan ba tinan, be kalan boot, rasan, rasan, treinu ne'e, halo saida? Halo treinu. Ha'u mensajen ba mós inan-aman sira. Kontrola oan sira ho di'ak. Ema 200 mil e tal pessoas mak mate ba rai. Ha'u repete tan, eh. Ita bele kiak ba, mas ema Timor ne'e, mas kiak, mas ita iha harga diri. Ita iha dignidade. Ita bele kiak tan, depois la iha dignidade. Ne'e la'ós reprezenta ema Timor. Se imi sente dehan imi labele ona, imi imposivel imi atu oferese fali imi-nia oan sira ba polísia mak bá atu kontrola. Imi labele fó fali imi-nia oan sira ba fali ba militár mak atu kontrola. Ita sai unit ki'ikoan iha mundu, iha nasaun ida-ne'e mak família ne'e. Família ne'e kuandu forsa, hatene hanorin ema, nasaun la fatuk moras ona atu haree sasán. Nasaun atu konsentra ba sasán seluk, imi-nia servisu, imi-nia kualidade eskola, nasaun atu haree ba ida-ne'ebá. Étika no morál ne'e la'ós nasaun mak tenke, la'ós polísia mak tenke hanorin. Ita inan-aman mak tenke halo komunikasaun ho inan-aman, oan sira di'ak para atu hanorin oan sira la'o di'ak. Ba imi sira líder sira agora karu ukun ne'e, kaan-teen ukun ne'e, ha'u konsidera imi ne'e kaan-teen. Hadau malu, hadau malu, hadau malu, la rona malu, la rona malu, la rona malu, to'o nasaun ne'e 24 anos. Ita sira kontinua la halo ai-kose ho dan. Imi husu took Timor ne'e sé mak halo ai-kose ona. Ne'e tanba imi-nia lideransa sira agora. Imi la kria kondisoens ida para ema joven sira atu aproveita momentu para atu sai ema kriativu iha sosiedade ida Timor, ho ema 1.6, 1.6, 3, 3, eh? 1.3 milhão. Ne'e mak imi líderes ne'e, imi bosok-teen. Se imi ko'alia, imi husu ha'u-nia opiniaun ba imi, ha'u dehan imi bosok-teen tan-tan, imi kaan-teen mak barak, imi egoísta, imi individuál mak barak. Hakarak lori nasaun ba oin, haree halo konsolida fali, konsolida malu. Ko'alia komunika fali ba iha kraik. Imi-nia link uluk iha kraik sei hela. Hein hela imi. Mas imi nunka tun ba kraik, atu ko'alia iha kraik. São, são. Imi uitoan-uitoan, imi haruka polísia, haruka FRETIL, haruka polísia, haruka FRETIL. Para nasaun sira-ne'e, nasaun ne'e hotu ne'e responsabilidade. Ida-ne'e maka dada lia ho Señór João da Silva, Sote, kona-ba joven ida rezisténsia tempu uluk ne'ebé kontinua ninia kontribuisaun ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun ninian, ho ninia maneira, ho ninia jestaun rasik liuliu ba iha dezenvolvimentu desportu ninian. Ha'u Florindo Coluna, ho maun João, ba dada an husi ekrán televizaun Timor Post. Oke. Obrigadu. Obrigadu barak. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.